Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā na pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāyapahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nevācayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nivāsekkhā dhammā, gatā dhammā, appamāṇā dhammā, parattārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā majjhattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā rammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā tārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhā paṭigha dhammā, anidassanasappaṭigha dhammā, anidassanāpaṭigha vīsatitikamitikā dhammasaṅgaṇappakaraṇaṃ ni tadanantaraṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ nimittaṃ. Khandhavibhaṅgo, āyatanavibhaṅgo, saccavibhaṅgo, indriyavibhaṅgo, paccayākāravibhaṅgo, vibhaṅgo, bojjhaṅgavibhaṅgo, maggavibhaṅgo, jhānavibhaṅgo, appamaññā padavibhaṅgo, paṭisambhidāvibhaṅgo, ñāṇavibhaṅgo, khuddakavādavibhaṅgo, dhammahatiyavibhaṅgo, dasavidhena vibhūtaṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ ni anantaraṃ dhātukathāpakaraṇaṃ nimittaṃ gaho saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ vippayuttena vippayuttaṃ sampayuttaṃ vippayuttaṃ gahitaṃ asaṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ sampayuttena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ sampayuttena asaṅgahitanti cottassavidhena vibhūtaṃ dhātukathāpakaraṇaṃ ni anantaraṃ puggalapaññattippakaraṇaṃ nimissa khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātu indriyapaññatti puggalapaññatti puggalapaññattippakaraṇaṃ nimissamattaṃ anantaraṃ kathāvatthupakaraṇaṃ ti pañca sotasattāni parivāti pañca sotasattānīti sotasahassaṃ samoddenettvā na vibhūtaṃ nimissamattaṃ anantaraṃ yamakapakaraṇaṃ nimittaṃ mūlayamakaṃ khandhayamakaṃ āyatanayamakaṃ saccayamakaṃ anusayayamakaṃ cittayamakaṃ dhammayamakaṃ indriyayamakanti dasavidhena vibhūtaṃ yamakap missamattaṃ anantaraṃ mahāpaṭṭhānapakaraṇaṃ nimittaṃ hetupaccayo paccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo pure tapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhāra jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo attha paccayo avigatapaccayo ti pañcayavasena tā catuvipaṭṭhānapakaraṇaṃ nimissamattaṃ. Aniccā vata saṅkhārā tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā marissanti maraṇantaṃ hi ti puññapāpaphalūpagā nirayaṃ pāpakammantā puññakammā ca sugataṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Aciraṃ vatayaṃ niratthaṃ va kalaṅkaraṃ āyu usamā ca viññāṇaṃ yadi kāyaṃ tadeseti niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Yatha dandi nāgūpāloke vūpajjeti evaṃ jarā ca maccu ca āyuṃ pajjenti pāṇinaṃ. Bhenupaṇḍūpamaṃ rūpaṃ ve Pamā marīcikopamā saññā saṅkhārāgatalo pamā meyupamañca viññāṇaṃ te នា អ្នកទាំងឡាយ ទាំងបុរសទាំងស្ត្រី នោះ ចូលបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវ កុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាននូវសេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា។